natomiast na miejscu piątym jeden z największych, najlepszych polskich głosów, jakie chyba w ogóle kiedykolwiek nosiła ziemia ojczysta nasza. Człowiek, którego nazywam często polskim José Feliciano, bo tylko do tego artysty jestem w stanie go przyrównać jako wokalisty. Bard, który nie pisze własnych poezji własnej, ale korzysta pięknie garściami z innej, od wielu znakomitych poetów, czerpie inspirację i to jest miejsce numer 5, czyli wiersz Adama Asnyka z XIX wieku o wielkości i rozpiętości i nieskończoności ludzkiego serca. Tytuł piosenki i tytuł utworu Bez granic, Jarosław Chojnacki. Słuchaj, Olku, zrobimy teraz tak, obydwie piosenki z miejsca 4. i 3. puścimy razem, bo to są dwie Kaśki. Jedna jest Kate, to jest Kaśka Dąbrowska, druga jest Kasia Marona. To są bardzo popowe dwa kawałki. I my zrobimy w tym czasie próbę tutaj, jak tu przepiąć kable, wiesz, bo będzie zaraz koncert, który zapowiem, nie? Ale nie myślałem, że to COVID, to już nic się...